Гьуьрметлу тамашачияр, къе Кьасумхуьруьн телевидениедин съёмочный группа атанва Алидхуьруьн са мягьледиз. Ина вири районда хьиз хуьрерин куьчейриз, кӀвалериз, жуьреба-жуьре объектриз чпин тӀварар, адресар ва номерар гунин кӀвалах кьиле тухузва. Им, малум тирвал, закондин истемишунни я ва къе чун алазва Алидхуьруьн куьче, Цмурдал физвай регъуь хъиязва. И куьчедиз чи баркаллу хва Мегьамед Гьанифа Шайдаеван тӀвар гузва. Физвай гьерекатрикай чна хабар кьазва хуьруьн поселенидин кьил Бабаев Далгат стхадивай. Алидхуьруьн куьчеда, улица в честь генерал-майора Шайдаев Магомед Гьанифадин тӀвар яз авунвай куьчедиз тӀвар гузва по программе эконом-объявлениеди вопросарни ава, аваз чна вири исятда не только и куьчедиз, маса куьчейризни нумерацияр ва ихьтин аншлагар алкӀурна куьтягьна ама. Куь хуьруьн поселение виридалайни чӀехи хуьр я, гзаф цӀийи микрорайонар арадиз атанва, чаз чизвайвал, Шагьбагъ, посёлокар, Муькъвин патав ва виринриз, гьелбетда, адресар, тӀварар ганвач. Гьа кӀвалах куь гъиле авазва. ГьикӀ физва гьа кӀвалах? Чна исятда давамарзава улицайриз. Чна Дербентдиз заказ ганва, 1000 наименование хканва, нумерация. Ахпа аваз Шагьбагъда цӀийи поселенияр ава, ата ПӀирерин улицаяр, Сийидрин хуьрера, гзаф чкайра, фадлай номерар алачир чкаяр ацӀанва, чна гьа кӀвалахар уже ийиз башламишнава. Ну, Аллагьди гайитӀа, до конца года чна полностью вири кӀвалахар куьтягьда. Вири улицайриз нумерация, тӀварар гьабур вири гана. Чухсагъул, чна нубатдин гаф гузва хуьруьн кавхадин заместитель Мамедьяров Фазил стхадиз. Завай алава хъийиз жеда Далгат Султангьамидовича лагьай гафарал, амма чи хуьр лап еке я. Са 4000-див агакьна хсуси кӀвалер, хар ава. 1000-дилай виниз ихьтин коммерческий структураяр, маса идараяр, разных форм собственности лугьуда, гьабур ава. Гьа кӀвалах чна и программа объявлениедин кваз, гьадан тӀалабунралди чна фадлай и кӀвалах тухун ийизва, хуьр за квез гьакӀ хьайила лугьузва, еке хьуникди чаз ихьтин четинвилер жезва, вахт яргъалди герек къвезва. Гьа кӀвалах чна пландалди кьилиз тухузва. Къенин квез чидайвал, чи викӀегь лезги хва Шайдаев Мегьамед Гьанифадин тӀвар халкьдин тӀалабуналди чна и куьчедиз ганва. Ахпа тӀалабун ихьтинди я халкьдихъ: куьгьне Советский Союзда авайдалай эцигнавай абур авай тир, аншлагар, нумерация домов, гьабур илянава, гадарнава. Ва цӀийи чна эцигайбурни исятда Сийидхуьре, КӀахцӀугъа, ина. Гьабурузни вучиз ятӀа заз чидач, амма вуч фикирдалди ийизватӀа, илязва, чӀурзава, ихьтин венел алкӀурнава ам, им шей, краска хьтинди. Гьабур илязва, са буква илязва. Гьахьтин кӀвалахар тавун, гелкъуьн чпин, ам авунвай хиве тунвай кӀвалахда, ам чи хиве авай кӀвалах я, нумерация, абур хуьн. Процентдал чун эгер элячӀайтӀа, куь Кьасумхуьруьн поселениедик квай хуьрера гьикьван тамамарнава гьа и месэла? 95%. Ава лап четинди ихьтинди я, ма чун недавно, опять-таки, гьа, по программе объявления чун абуру коммерческий структурайра къекъвезва межведомственный комиссия. Ахпа гьабур налоговый учёт авани, ана кӀвалахзавай инсанри, абур договордал кӀвалахзани, гьикӀ ийизватӀа ахьтин къайдаяр, проверка ийизма. Гьа вадеда Мира куьче, Мира куьче гьим я, цӀийи муькуь и кьиляй, атӀа обелискдал кьван. Кьилин куьче. Гьана гзаф магазинар ава, вот гьана нумерацияр авач. Ихьтин акахьнава гьа арада. Гьахьтин сад-кьве участок ава, а так хуьруьн къене, в общем, чна кьилиз акъуднава. За лагьайвал, 95%-лай виниз хуьруьн къе обеспеченный я шлагралди, номералди. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин тӀвар гузвай куьче, баркаллу генералдин тӀварцӀихъ янавай куьче башламиш жезва чи райондин аялрин художественный школадин директордин кӀвалелай, ам вични язва цмурви. За чиз гьадазни ихьтин баркаллу хцин тӀварцӀин ихьтин кьул вичи варцел ягъун, за чиз, шад жедай кӀвалах я, вичи гьиссерикай, вичи фикиррикай лугьун тӀалабзава чна. Гьуьрметлу юлдашар, дугъриданни, Шайдаев Магомед Ганифа Гаджибалаевичан уьмуьрдикай рахан хьайитӀа, гзаф вахтар жеда чаз. За са кьве гаф куьрелди лугьуз кӀанзава. Меддах вичин уьмуьрда гзаф ихьтин чӀехи къуллугърал хьайи, ответственный къуллугърал хьайи инсан я. Гьада дяве куьтягь хьана, дяведилай, гьа йисарилай башламишна гьада Берлинда кӀвалахна са кьвед-пуд йисуз. Ахпа ам хтана Дагъустандиз. Ахпа ам Дагъустанда, гьам Дагъустандани ада гзаф ихьтин ответственный кӀвалахар авунва. Ахпа ам хъфена ама Генеральный штаб Вооружённых сил СССР, гьаниз хутахна ама, гьада вичин уьмуьр гьана амурди я ма. Ахпа за лугьуз кӀанзава и гафаралди. Гьина аваз хьайитӀани гьа Меддах, гьина аваз хьайитӀани, Германияда аваз хьайитӀани, Дагъустанда аваз хьайитӀани, Москвада аваз хьайитӀани, гьадан рикӀ гьамишанди вичин ватандихъ кудай инсан тир, вичин ватандихъ, вичин Дагъустандихъ, вич хайи хуьруьхъ кудай инсан тир. Гзаф куьмекар гайиди я гьада гьа чи республикадиз, чи райондиз, гьа хуьре гзаф ихьтин агалкьунар авурди я гьада. За са ихьтин эпизод ахъайиз кӀанзава гьадан уьмуьрдай ма. АтӀа дяведилай кьулухъ гзаф вахт хьайиди я, и абур авачиз, эквер, ихьтин гзаф четин вахтар тир гьа вахтар. Гьа Меддахди кхьинай жагъурнатӀа, а вахтунда гзаф четин кӀвалахар тир, са вуч ятӀа жагъурун, генератор жагъурна, дизельный. Гьада гьа хуьруьз экв хкайди. Ам зи рикӀел алама, зун мицӀи вахтунда даже гьам йифиз нянихъай кутадай тир, сят 12-риз хкуддай тир. ГьакӀни маса кӀвалахарни авуна. Вот. Заз лугьуз кӀанзава ма, гьада вичин ихьтин рикӀе авай мурадар, ам рагьметдиз фена, ам хъсан инсан тир. Гьам рагьметдиз фенатӀа, гьада вичин рикӀе авай кӀвалахар, вичин хиялар, гьада вичин гъвечӀи стхадиз, Шайдаев Гаджикъурбан Гаджибалаевичаз гана. Гьа абур. Гьа гьадани ингье хуьре авунвай кьван ихьтин абур строительствояр, музей эцигна, спортивный комплекс эцигна, вот, авуна гзаф кӀвалахар. Гьамани гила са тӀимил кьван яш хьана, ада вичин везифаяр гила передаватьна вичин племянникдиз. Ингье это им урусди лагьайвал преемственность поколений жезва ма. Вот. А Марат Шайдаев тоже ихьтин бизнесмен, хъсан къуллугъдал алай инсан я. Гьадан ингье гьихьтин школа эцигзава Цумурдал. Вот. Ингье заз лугьуз кӀанзава, значит, гьа Марата Макин вичин гададиз, адаз Магомед лугьуз гада авайди я, тоже ихьтин хъсан, прекрасный гада я. Гьада гьадал передавать. И вот это будет бесконечно, вот сад садал передавать, са ихьтин хъсан кӀвалахар ийида. Заз лугьуз кӀанзава, сагърай, я Аллагь, ихьтин хизанар сагърай, Шайдаеврин хизан. Чухсагъул. Чухсагъул, чухсагъул, гьуьрметлу дустар, квез аквазвайвал, еке тухумдин хъсан крарин ирс давам хъжезва ва Кьасумхуьруьн мулкунал, Кьасумхуьруьн сельсоветдин сергьятра физвай кӀвалахрикай, вилик квай кумай месэлайрикай, ихьтин кӀвалахрикай чна мад сеферда хабар кьазва Далгат Султангьамидовичавай. Исятда Алидхуьруьн сурари ана кӀвалахзава, рекьер дуьзарзава, и йикъара чна асфальтирование тухуда гьаниз. Ятарин вопросарни авазва, чи гъиле ава, гьа кӀвалахарни авайди. Чаз цанва ина асфальтирование цанва, исятда гьа тухузва Сидри рекье, цӀийи линияр тухунва питьевой ци, Новый посёлокда почти 1,5 километра яд тухвана гьаниз, питьевой ци. Гидрантар гьабур акъуднава, и кӀвалеризни ганвай точкаяр гьабурни организацияз гана, са точка больницадизни чна резервный ам яз тунва. Кардик квазва чи кӀвалахар вири исятда, ну, жезвай кӀвалахар ийиз ам. Чан сагърай Шайдаеван, куьчеда асфальтни цана, и чун и вахтунда хъсан адак кутунва. Ина и куьчедилай винихъди гана цӀар гьадан, вичихъ агалкьунар хьуй, сагърай, сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передача Алидхуьруьн, чи лезги халкьдин баркаллу хва Мегьамед Гьанифа Гьажибалаевич Шайдаеван тӀвар гуниз талукьарнавай мярекатда гьазурнавай.